Aññí yián no hoiyúm. Añárar community r mazé fottí uggúa morotfua, fottí uggúa maiyafua háram relationship or mazé lipto asé dé, en honó hotá nái. Ji. Macállah, añárar community r mazé morotfuaindór bútore eno morotfuain asé, tará aij foijjonto háram relationship or mazé nái, alhamdulillah. Ji. Endilla maiyafuaindór bútore yó eno maiyafuain ókkol asé, zará yó aij foijjonto háram relationship or mazé lipto nái. Yar kessú din age aññí ekkán post dekí. Ji. Hoytoba yián añárar community r ze honó uggúa maiyafuaye goijjé dé óitaré. Ji. Ar post or mazé ziyán leká asé, leká yián foriyóre sailam dé, yián ekkán añárar community r maiyafuaindór bútottún honó uggúa maiyafuaye goijjé dé óitaré Urdu r mazé. Ji. Íbaye maiyafua íbaye leikké dé, "मैं किसी के लिए जहन्नुम की वजह नहीं बन सकती। जी। मैं किसी के लिए जहन्नुम की वजह नहीं बन सकती। जी। वो मोहब्बत है क्या, जिस मोहब्बत महबूब को जहन्नुम भेज दे?" Maiyafua íbaye hoitó sádde, aññí honíkkalla bóliyoré jahannamor zoriya boni no faijjúm. Ji. Ó muhábbot, yián ki muhábbot? Ziyáne nizor mahábubore jahannamor mazé félai dibo. Félai dibo. E hotálla aññí yián foriyóre aññí buijjí dé, yián ekkán añárar community r honó uggúa maiyafuaye hoiyé dé óitaré. Ji. Añárar community r maiyafuaindór bútore fottí uggúa maiyafuaindór ontoror mazé, fottí uggúa maiyafuaindór mind or mazé zodi ei báfana, sinta báfana yián táke dé óile, aññí acá gorí dé añárar community r mazé Allah pak Robbul Izzote cánti de amon diyóre, Allah pak Robbul Izzote cánti loiyóre añáráre bórpur gorí dibo, subhanallah. E hotálla aññí request goijjum dé, ó community r youth báiyain ól ar youth bóinain ókkol, onora meherbani goríyoré háram relationship or mazé lipto no óiyoré, jayez torika loiyóre muhábbot zin gorá forer in nekár fore goríbar Allaye añáre edde onore toufik dan gorouk. Allahumma amin.